Hello dear students, welcome once again in our another video of structure of atom. In the previous video we were discussing about the quantum numbers. We have made a list of 4 different quantum numbers, out of which 2 quantum numbers were discussed, and they were principal quantum number as well as azimuthal quantum number. Okay, so let us take a short revision and then after we will proceed. Take your pen and paper with you and let us start. So quantum numbers are the numbers which are used to identify the exact position of an electron in any atom. So there are basically 4 quantum numbers. One is principal quantum number, which is denoted as N. The second one is azimuthal quantum number, which is denoted as L. The third is magnetic quantum number, which is denoted as M. And the fourth one is spin quantum number, which is denoted as S. Now, principal quantum number represent the number of orbit કક્ષાનું સૂચન કરે. Principal quantum number represent number of orbit or energy cell, and its value can be 1, 2, 3 up to n. N is equal to 1 means first orbit, n is equal to 2 means second orbit, n is equal to 3 means third orbit. Okay, now azimuthal quantum number, that is also known as subsidiary quantum number or angular momentum quantum number. It represents orbital, or more precisely we should say subcell. This represents cell, then this will represent subcell. Orbit, subcell. You can call it orbital, but more precisely orbital will be represented by magnetic quantum number. But still, the part of N is considered as L. So in each value of N, there can be one or more values of L. Principal quantum number was explained by Niels Bohr. આ નામ યાદ રાખવું હોય તો ભેગું જોડી શકશો, ઇન્ફોર્મેશન છે ખાલી. Niels Bohr principal quantum number, that means orbit વિશે માહિતી આપી, cell વિશે. Azimuthal quantum number was explained by Sommerfeld. Sommerfeld was a scientist who have explained the concept of subcell. Now, the value of L depends upon the value of N, and for any value of N, the total number of L can be 0 to n minus 1. અને તમે સારી રીતે જાણો છો કે if n is equal to 3, then the values of L will be 0 to 2. That is 0, 1 and 2. And for 0, the subcell is known as S, or orbital is known as S. For L is equal to 1, the orbital is known as P. For L is equal to 2, it is named as D. For L is equal to 3, it is named as F. So S, P, D and F. These are the name of orbitals or symbol for orbitals for different number of value of L. So these were the topics we have discussed so far. અત્યાર સુધીમાં આપણે આ બે ભણ્યા હતા, જે આની પહેલાના લેક્ચરમાં હતું. એ લેક્ચરની લિંક ડિસ્ક્રિપ્શનમાં પણ તમને હું મૂકી દઈશ કે જેથી તમે એની સાથે કનેક્ટ કરી શકો. Now in this video we are going to discuss about M and L. But before we start discussing about magnetic quantum number and spin quantum number, એક નાનકડી વસ્તુ પહેલા આપણે હજી શીખશું, પછી આપણે આ ત્રીજાની વાત શરૂ કરશું, અને એ આ બે ઉપર ડિપેન્ડ કરે છે. તો હવે આપણો આજનો લેક્ચરના ટોપિક શરૂ કરીએ છીએ. ધ્યાનથી સાંભળજો. આ તો રિવિઝન હતું જે લાસ્ટ વિડીયોમાં આપણે ભણ્યા હતા. હવે આપણે નવી વાત શરૂ કરીએ. જોજો. This represent the number of cell, and higher the number of cell, higher will be the energy. But if you use the combination of both these quantum numbers,
then you will be able to determine or to identify any orbit and orbital or the total energy of orbital. જો હું લખું છું અહીંયા ખ્યાલ આવશે તમને. If I write 1s, so here this 1 represent the principal quantum number, while this alphabet s represent the azimuthal quantum number. આવી રીતના કોઈ પણ ઓર્બિટ ને લખેલી તમને જોવા મળશે 1s, પછી એમાં બે ઇલેક્ટ્રોન હોય તો એના ઉપર લખ્યું હોય 2. તો એને બરાબર ધ્યાનથી સમજો. આવું કંઈ પણ લખેલું હોય તો એમાં બે ક્વોન્ટમ નંબર ઇન્ડિકેટ કરેલા છે. If these kind of things are written, then it represents two quantum numbers. This digit represent the principal quantum number and this alphabet represent the azimuthal quantum number. Suppose if I write 2s, so it means here n is equal to 2 and l is equal to 0, because we know that 0, 1, 2 and 3, the value of L can be written as S, P, D, F. So if S, then the value of L is equal to 0. But if I write 2P, then it means this 2 is the principal quantum number and P is representing the azimuthal quantum number, and if there is P, then it means L is equal to 1. If I write 3p, then this represents the principal quantum number n is equal to 3, and this is the orbit, and the orbital is L is equal to 2. No, it is for p it is 1. Okay, but if I write 3d, then n is equal to 3, which is principal quantum number, and if d is there, then d means L is equal to 2. ચાલો એટલું સમજાય છે. થોડીક વાર લાગશે પણ ધીમે ધીમે એ તમે એના યુઝ ટુ થઈ જશો. હવે જુઓ તો હું આમ લખું 4p, that means what is the principal quantum number in this? 4. And as there is p, so the azimuthal quantum number will be 1. For p subcell, L is having value equal to 1. Now if I write 4d, then n is equal to 4 and L is equal to 4d, the value is 2. If I write 4f, then n is equal to 4 and L is equal to 3. So all we have to understand is, if these kind of things are written, then it indicates two quantum numbers. This digit represent the principal quantum number, while this alphabet represent the azimuthal quantum number. તો આ ઇન્ફોર્મેશન પહેલા લખી લ્યો એક્ઝામ્પલ સાથે. પછી હજી કોઈને એવો ક્વેશ્ચન થતો હશે કે સર તમે 2s અને 2p લખ્યું, પછી અહીંયા 2d કેમ ના લખ્યું, અહીંયા 3p 3d લખ્યું, 3f શું કામ ના લખ્યું, અહીંયા પાછું લખ્યું? તો એનું પણ રીઝન હમણાં જ સમજાવું છું. પહેલા વિડિયો પોઝ કરી આ લખી દો. આ શું બતાવે છે એ અને આ એક્ઝામ્પલ એટલું લખો. ઓકે, હવે ચર્ચા એ કરીએ કે why I didn't write 2d. Okay, so first of all, just assume that if I have written like this 2d, now what does it mean? It means n is equal to 2, and if d is written, then the value of L will be 2. Remember, 0, 1, 2, 3, S, P, D, F. So for D, the value is 2. જો આમ લખેલું હોય તો એનો મીનિંગ આવો થાય, અને this is incorrect representation. Why? Because we know that for any value of n,
the values of L will be 0 to n minus 1. So if the value of n is 2, then the maximum value of L will be 2 minus 1, that is 1. તો આ જો 2 હોય તો આ ક્યારેય 2 ના હોઈ શકે, એ વધુમાં વધુ 2 minus 1 એટલે 1 સુધી જ હોય. તો 0 to 2 minus 1 એટલે કઈ વેલ્યુ મળે? 0 and 1. પાછું બોલું છું, જો n ની વેલ્યુ 2 હોય તો L ની વેલ્યુ કઈ હોઈ શકે? સૂત્ર પ્રમાણે 0 થી 2 minus 1 એટલે 0 અને 1 આ બે જ હોય. તો n 2 હોય તો L 2 ના હોઈ શકે ક્યારેય. એ વધુમાં વધુ કેટલું હોઈ શકે? 1. જો તમારે આને 2 રાખવું હોય તો n must have the value greater than 2. હાવ સીધી ને સાદી વાત, n ની જે વેલ્યુ હોય ને એટલી જ વેલ્યુ L ની ક્યારેય હોઈ ના શકે. કારણ કે L ની રેન્જ કેટલી? તો કે n minus 1 સુધીની જ. તો જો હું આમ લખું 3D, then it is possible because n is 3 and L is 2. So come to કે n is equal to 3. So values of L can be either 0 or 1 or 2. That's all. 2 સુધી હોય. L can be 0 for third cell. L can be 1 for third cell. L can be 2 for third cell. But L cannot be 3 for third cell. If I write 3F, so this is not possible because 3, that means n is equal to 3, and if I write F, then L is equal to 3. F માટે તો L ની વેલ્યુ 3 છે, પણ હમણાં જ કીધું n ની જેટલી વેલ્યુ હોય ને એટલી જ વેલ્યુ L ની ક્યારેય ના હોય. એટલા માટે 2D is possible. 2D is not possible. 2P is possible, but 2D cannot be possible. Same thing can be applied in case of 3S possible હોય, 3P possible હોય, 3D પણ possible હોય, but 3F is not possible. That means if n is equal to 1, that means first orbit will have only one subcell, that is S. Second orbit will have only two subcell, S and P. There will be no D. That's why 2D is not possible. For third cell, there will be 3 subcell, S, P and D. So 3S, 3P and 3D are possible, but 3F will not be there. And for n is equal to 4, there will be 4 subcells, S, P, D and F. So you can write 4S, 4P, 4D as well as 4F. So if F is there, then principal quantum number must be 4. તો આ વસ્તુનું આપણે ધ્યાન રાખવાનું છે. હજી આપણી વાત પૂરી નથી થઈ, પણ પહેલા વિડિયો પોઝ કરી અને હું એક નોટ બોલું છું એ લખી લ્યો. લખી જ દઉં છું અહીં તમને, મારી સાથે જ લખજો. For any value of n, the value of L can never be equal to or greater than the value of n. n ની કોઈ પણ કિંમત માટે L ની કિંમત L ની કિંમત જેટલી જ કે એનાથી મોટી ના હોઈ શકે. That means L can never be equal to n, or L cannot be greater than n. L, the value of L always is less than the value of n. આ વસ્તુ યાદ રાખવાની. L ની કિંમત ક્યારેય n જેટલી ન જ હોવી જોઈએ. આ તમને MCQ સોલ્વ કરવામાં કામ આવશે. L ની કિંમત n કરતા મોટી પણ ના હોવી જોઈએ. સરખી ના હોય, મોટી ન હોય. The value of L is always less than the value of
n. આ વસ્તુ ખાસ ધ્યાનમાં રાખવાની. અને હવે તમને હું અહીંયા એવું લખી દઉં કે 4f 5d 6p 7s 7d. તો આના મીનિંગ શું થાય વિડિયો પોઝ કરી અને તમે આના બધાના પ્રિન્સિપલ ક્વોન્ટમ નંબર અને એઝિમ્યુથલ ક્વોન્ટમ નંબર ક્યાં ક્યાં આવે એ લખો, પછી આપણે આગળ વધીએ. Okay, now let us discuss the third quantum number. Third quantum number is magnetic quantum number. ગુજરાતીમાં કહીએ તો ચુંબકીય ક્વોન્ટમ નંબર. ચુંબકીય ક્વોન્ટમ આંક. જાણ માટે લિન્ડે નામના સાયન્ટિસ્ટે magnetic quantum number described કર્યો. Linde was the scientist who have introduced this quantum number known as magnetic quantum number. Okay, now let us write some points about it. Magnetic quantum number. It is denoted as small m. Small m is for magnetic quantum number. It represents the orientation of an electron in any atom. So magnetic quantum number represent the orientation, or it is also represent shape of orbital. Shape of orbital or the suborbitals. N represent shell or orbit. L represent subshell or orbital. Now M also represent the suborbitals. That means there are some small compartments in orbitals also. That is now represented by small m. So the value of m depends upon the value of L. એટલે કે ચુંબકીય ક્વોન્ટમ આંકના મૂલ્યોનો આધાર કોણીય વેગમાન ક્વોન્ટમ આંકના મૂલ્યો ઉપર હોય છે. હવે મહત્વનું સ્ટેટમેન્ટ. For each value of L, the total number of values of M can be represented by 2L plus 1. ગુજરાતીમાં કહું તો L ની કોઈ પણ વેલ્યુ માટે M ની કેટલી વેલ્યુ મળશે એ આ ફોર્મ્યુલા થી બતાવી શકાય. એક્ઝામ્પલ આપો એટલે તમને ખ્યાલ આવે. For L is equal to 1 ત્યાંથી શરૂ કરું. That means which orbital? P orbital. L is equal to 1 ને આપણે P કહીએ છીએ. But if we have the value of L is 1, then how many values of M can be there for L is equal to 1? So value of M will be 2L plus 1. That means 2 into 1 plus 1. So 2 into 1 is 2. 2 plus 1, that is 3. So for L is equal to 1, the values of M will be 3. How many values of M can be obtained if the value of L is equal to 1? So our answer is 3 according to this formula. ગુજરાતીમાં બોલું છું કે L ની કોઈ પણ વેલ્યુ માટે M ની કેટલી વેલ્યુ મળશે એ આ ફોર્મ્યુલાથી નક્કી થાય. L ની વેલ્યુ 1 હોય તો એના માટે M ને 3 વેલ્યુ મળે. કઈ કઈ એ પણ હમણાં બતાવું. પણ પહેલા એ સમજો L is equal to 1, that means P orbital. P orbital has how many values of M? Answer is 3. That means P orbital is having 3 compartments. P orbital ના 3 ભાગ હોય. P કક્ષક ને 3 ભાગ હોય. આનો અર્થ સમજવાનો.
m ની જેટલી વેલ્યુ મળે કોઈ ઓર્બિટલમાં એટલા પોર્શન એટલા કમ્પાર્ટમેન્ટ છે એવું તમારે સમજવાનું. એને તમે સબ ઓર્બિટલ પણ કહી શકો. ચાલો વિડિયો પોઝ કરી એટલું લખો, હજી આમાં આગળ વધવાનું થશે કે આ વેલ્યુ કઈ કઈ એ પણ આપણે ફાઇન્ડ કરી શકશું. ઓકે, હવે આને જવા દઉં છું અને આગળનો પોઈન્ટ લખીએ. So if value of L is equal to 1, then for that value of M is equal to 3. Now the values of M can be minus L to plus L including 0. Minus L to plus L including 0. That means if L is equal to 1, then M has total 3 values and they are L બરાબર 1 માટે M ને કેટલી વેલ્યુ હતી 3. હવે 3 કઈ કઈ તો કે માઈનસ L થી સ્ટાર્ટ કરો પ્લસ L સુધી પહોંચો. So let us start with minus L. L how many? -1. So we will start with -1 including 0 એટલે -1 0 and +1. So જો 3 વેલ્યુ થઈ ગઈ -1 0 +1. These are the values of M. Total values of M for L is equal to 1. હવે બોલું છું એ શબ્દો ઉપર ધ્યાન દેજો. For L is equal to 1, how many values of M can be possible? So answer is 3. And which value of M can be possible? Then answer is -1 0 and +1. કેટલી વેલ્યુ મળે L બરાબર 1 માટે M ની તો જવાબ આવે 3. કઈ કઈ તો -1 0 અને +1. હજી એક એક્ઝામ્પલ લઈએ. Another example. For L is equal to 2, that means B orbital. So the value of M is equal to 2L plus 1. So it is 2 multiplied by 2 plus 1. 2 to the 4 plus 1, that is 5. So a value of M can be 5. But which 5 values are there? So answer lies in this minus L to plus L including 0. So what is the value of L over here? That is 2. So value of M can be -2, -1, 0, +1 and +2. -2 to +2 including 0. 5 વેલ્યુ થઈ. L બરાબર 2 માટે એટલે કે D ઓર્બિટલ ને કેટલા કમ્પાર્ટમેન્ટ હશે? 5. P ઓર્બિટલ ને કેટલા કમ્પાર્ટમેન્ટ હશે? 3. ચાલો હજી એક જોઈએ જ લઈએ. Another example. If L is equal to 3, that means F orbitals. So in that case, M will be 2 into 3 plus 1. 2 3s are 6 plus 1, that is 7. So if L is 3, that means if F orbital is there, then the total values of M can be 7. But which values will be there? So it will be -3, -2, -1, 0, +1, +2 and +3. That means -3 up to +3 including 0. That means 7 suborbitals are there in F orbital. 7 compartments are there in F orbital. તો આ રીતે કોઈ પણ ઓર્બિટલ ની અંદર કેટલા કમ્પાર્ટમેન્ટ છે એ આપણે m ની વેલ્યુ ઉપરથી નક્કી કરી શકીએ. તો we have calculated if L is 1 or L is 2 or L is 3. Now what if L is equal to 1?
L is equal to 0, L is equal to 1 માટે તો 3 છે. If L is equal to 0, then the value of M will be 2L plus 1. That means 2 multiplied by 0 plus 1. 0 multiplied by 2 represents 0. So ultimately it is only 1. And which, so according to this theory, the value of M will be minus L, 2 plus L including 0. Now here L is 0. So minus 0, 2 plus 0 including 0. That means it is only 0. And how much? 1. Which? 0. For L is equal to 0, how many values of M can be possible? Answer is 1. And which value is that? Answer is 0. For L is equal to 1, how many values of M can be possible? So answer is 3. And which are those values? They are minus 1, 0 and plus 1. For L is equal to 2, that means for d orbitals, how many values of M can be possible? Then answer is 5. And they are minus 2, minus 1, 0, plus 1 and plus 2. And for L is equal to 3, that means for f orbital, the total values of M will be 7, and here are the values minus 3 up to plus 3 including 0. So this is all about the magnetic quantum number, which was described by a scientist named Linde. Okay, just pause the video and write down these notes. Okay, now let us move to the last quantum number, that is spin quantum number. ગુજરાતીમાં સ્પિન ક્વોન્ટમાંક. બે સાયન્ટિસ્ટ Gaudsmit and Uhlenbeck. These are the name of two scientists who have introduced the spin quantum numbers. હવે એની પણ થિયરી ઘણી ડિસ્ક્રાઇબ કરી શકાય એવી છે, પણ તમને એટલું બધું હું નહીં કહું, આપણે બહુ ટૂંકમાં. Electrons, we know that they are revolving around the nucleus, but electrons are also revolving around its axis. So electrons are having two kind of motion. One is orbital motion and the second is axial motion. તમે સમજી શકશો, ઇલેક્ટ્રોન કેન્દ્રની આજુબાજુ આમ તો ફરે જ છે, પણ ઇલેક્ટ્રોન પોતાની ધરીની આજુબાજુ પણ આમ ફરે છે. જેમ પૃથ્વી સૂર્યની આજુબાજુ ફરે છે, સેમ વસ્તુ. પૃથ્વી સૂર્યની આજુબાજુ પણ ફરે છે, પૃથ્વી પોતાની ધરી ઉપર પણ ફરે છે. So electron can also have these two kind of speed or movement or motion, that is orbital as well as axial. And because of the axial motion, each electron can behave like a magnet. And the magnetic property of that electron depends upon the direction of the rotation of that electron. It can be possible that if this is the electron and this is the axis of that electron, and if electron moves in this direction, then its magnetic property will have different value. But if the electron, and this is the axis of electron, and if that electron moves in this direction, then its magnetic property will be opposite to this. So ultimately, electrons can have two different or opposite kind of motion around its axis. If one electron is moving clockwise and it is having some magnetic property, then the electron which is moving anti-clockwise, it is having opposite magnetic property than this electron.
So ultimately, electron can have only two kind of magnetic property. Either the magnetic property generated by clockwise rotation or anti-clockwise rotation. And these rotation or spin of electron can have only two values according to Gauss-Smith and Uhlenbeck. Suppose if you denote this kind of spin of electron as plus half, then this kind of spin can be represented as minus half. It is not necessary that this kind of spin is always plus half and that kind of spin is considered as minus half. You can take either of these values for any kind of spin, but ultimately they are only two. ઇલેક્ટ્રોન જો આમ ફરતો હોય તો જ પ્લસ ને આમ ફરતો હોય તો માઇનસ, એવું કાંઈ જરૂરી નથી. ઇલેક્ટ્રોનની કોઈ પણ એક સ્પિન ને તમે પ્લસ હાફ સ્પિન ક્વોન્ટમ નંબર આપો તો એની ઓપોઝિટ સ્પિન ને માઇનસ હાફ આપવાનું. ધેટ મીન્સ આપણે જે આગળ ભણશું, કોઈ એક ઓર્બિટમાં if there are two electrons then both are having opposite spin. એમાં એકને તમે +1 આપ્યો તો બીજાને તમારે -½ જ કહેવો પડે. This is the concept of spin quantum number. So ultimately electrons are charged particle and they spin on their axis and their spin can be denoted by spin quantum number and it is represented as S. So ultimately spin quantum number, next point I લખું છું, spin quantum number can have only two values, -½ and +½. આના સિવાય એને કોઈ બીજી વેલ્યુ હોતી નથી. So these are the four quantum numbers with the help of which you can identify or you can locate an electron in any atom. So the exact position and behavior of electron can be found by using these four quantum numbers. In sequence, if I say principal quantum number, then angular momentum quantum number, then magnetic quantum number, and ultimately the spin quantum number. તો વિડિયો પોઝ કરી અહીંયા પણ જેટલું દેખાય એટલું લખી લ્યો, પછી આ ચારેય ક્વોન્ટમ નંબર્સનો ઉપયોગ કરતા આપણે શીખીએ. ઓકે, so n represent the cell or principal quantum number. L represent the azimuthal quantum number or subcell. M represent the magnetic quantum number, that means suborbitals, compartment in orbitals. Now let us make a table. For n is equal to 1, what will be the value of L? That is 0. How? Because L is 0 to n minus 1. So 0 to 1 minus 1. So 0 to 0, that is 0. And it is represented as s orbital.
And what will be the value of m in that case? 2l plus 1. That means 2 multiplied by 0 plus 1. So 0 plus 1, that is 1. And which will be that value? So answer is minus L to plus L. That means minus 0 to plus 0. So it is only 0. જે ભણ્યા તેને રિપીટ કરું છું અને પહેલી લાઈનમાં નહીં સમજાય, અડધે પહોંચશો ને એટલે તમને ક્લિયર થતું જશે. ચાલો ધ્યાન દેજો બરાબર. Now n is 2. Second orbit n represent cell or orbit. Then what will be the value of L? So according to 0 to n minus 1, so 0 to 2 minus 1, that means 0 to 1. So there are 0 and 1. For n is equal to 2, L can have two values, 0 and 1. 0 represent s orbital and 1 represent p orbital. Okay, now for 0, that means s orbital, the value of m is 1. And that is only 0. But for 1, that means L is equal to 1. That means for p orbital, the value of m will be 2 into L plus 1. 2 into 1 plus 1. 3 plus 2 plus 1. That is 3. And they are minus L to plus L. Minus 1, 0, plus 1. So in second orbit, total 2 type of orbitals are there, S and P. And S orbital can have only one compartment, or you can say 0 compartment. One compartment, that is denoted as 0. But P orbital can have 3 compartments, minus 1, 0 and plus 1. So ultimately, in second cell or second orbit, how many total orbitals are there? So answer is 1, 2, 3, 4. All these numbers represent the total number of orbital present in a shell. I lucky though. Value of m is equal to the total number of orbitals in a cell. So in first cell, how many total orbitals are there? Only 1. 1. In second cell, how many total orbitals are there? 1 plus 3, that is 4. And which? 0, minus 1, 0, plus 1. That's it. Okay. Now for third cell, the value of L will be 0, 2, 3, minus 1. That means 0 to 2, that is 0, 1, and 2. Now we know that for 0 it is s orbital, 1 it is p orbital, 2 it is d orbital. And now in case of m, that means 2l plus 1. So for s we know that the value is 1 and it is 0. For p the value is 3 and it is minus 1, 0 and plus 1. For d orbital, it is 5. 2 into 2 plus 1. So 4 plus 1, that is 5. And in that case, it will be minus 2, minus 1, 0, plus 1 and plus 1. Now again, in third cell, how many total orbitals are there? So just add these figures. 1 plus 3, 4. 4 plus 5, 9. So here in n is equal to 1, how many orbitals are there? Answer is 1. N is equal to 2, how many total orbitals are there? Answer is 4. In n is equal to 3, how many total orbitals are there? So answer is 9. And again, one more. N is equal to 4, that means fourth orbit. So the value of L will be 0 to 4 minus 1.
0 to 4 minus 1. So 0 to 3. 0, 1, 2 and 3. And now we know already 0 represent s orbital, 1 represent p orbital, 2 represents d orbital, and 3 represents f orbital. And we know very well for s the value of m is 1, which represent 0. For 1, that is p orbital, the value of m will be 3, and they are minus 1, 0, plus 1. For 2, that means d orbital, the values of m are 5, that is minus 2, minus 1, 0, plus 1 and plus 2. And for 3, that means f orbital, 2 multiplied by 3 plus 1, 2 3s are 6 plus 1, that is 7. So it is minus 3, minus 2, minus 1, 0, plus 1, plus 2 and plus 3. Now again the same question. In fourth cell, how many total orbitals are there? So just add these values. 1 plus 3, 4, 4 plus 5, 9, 9 plus 7, that is 16. તો હવે હું એક કન્ક્લુઝન ઉપર આવું છું. જુઓ, for any cell the total number of orbitals are having these values. So જુઓ તો, is there any relation between these figures? 1, then it will be 1. But for second orbit, orbitals are 4, third orbit 9, fourth orbit 16. Now if I say fifth orbit, then the figure will be 25. So there is a relation between the number of cell and the number of orbital. In each number of cell having, if the number of cell represented by n, then the total number of orbital in that cell can be represented by n square. This is the relation between this. 1, 1 square, that is 1. 2, 2 square, that is 4. 3 square karo, 9. 4 square karo, 16. So for each value of n, that is cell, the total number of orbitals can be represented by n square. Statement याद रखो, क्या लखी लियो. n ની કોઈ પણ વેલ્યુ માટે કુલ કક્ષકોની સંખ્યા કેટલી? તો કે n ના વર્ગ જેટલી. Total number of orbitals for each value of n is equal to n square. તો આ ક્વોન્ટમ નંબર્સ વિશેની આ બધી માહિતીઓ આપણને યાદ રહેવી અને આવડતી હોવી જરૂરી છે. હજી આના ઉપર આપણી પ્રેક્ટિસ ચાલશે. In our next video, our topic will be shape of orbital, and then after we will see some MCQs regarding these quantum numbers. તો orbital ના shape કેવા હોય એ પણ જોશું, MCQ પણ સોલ્વ કરશું. તો વિડિયો પોઝ કરી આ ટેબલ લખી લ્યો અને આજના વિડિયોમાં આટલું જ. નેક્સ્ટ ટોપિક આગલા વિડિયોમાં ભણશું. પાછા મળીએ, ત્યાં સુધી have a nice day.